بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر: تالي القرآن، وحافظ اللسان، وإطعام الجيعان، وصائم رمضان، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Yang tiang hormati dane-dane para al-mukarramun, para asatidz, para asatidzah, para dai, para daiyah, para mubalig, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya mustami'in mustami'at rahimakumullah. Pertama-tama, dalam kesempatan saq sangat siwin mulia, melalui majelis peringatan Nuzulul Quran niki, silaq pade ucapan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih icanin tiang pelungguh umur saq belo, beserta kesehatan raga jasmani siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah tiang pelungguh tegerakan aten, keringanan langkah untuk berkesempatan hadir dalam rangka menghadiri peringatan Nuzulul Quran. Atas kerauhan kehadiran tiang pelungguh niki membuktikan bahwa tiang pelungguh niki merupakan hamba dait panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq selalu bersyukur, selalu bertampiasih atas segala ruen paice nikmat karunia saq teicanin ojok tiang pelungguh. Dait saq kedue, atas kerauhan kehadiran tiang pelungguh di majelis niki, mudah-mudahan gamaq tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari amal ibadah tiang pelungguh, jari hujah tiang pelungguh, jari dalil tiang pelungguh, jari bukti tiang pelungguh, jari siq tebela diriq teraq lindung Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, waktu tiang pelungguh jari tehisap segala amal ibadah tiang pelungguh sewaktu irup oleq dunie. Saq selanjutne, atas kerauhan kehadiran tiang pelungguh niki, mudah-mudahan selalu tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak saq selalu bersyukur, dan mudah-mudahan tiang pelungguh akan mendapatkan panggilan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di padang mahsyar dengan panggilan abdan syakura atau panjak saq selalu bersyukur. Oleh sebab kawanan nike, para hadirin, melalui majelis pengajian niki, untuk membuktikan bahwa tiang pelungguh niki benar-benar panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq selalu bersyukur. Melalui majelis niki silaq tebuktian secara qauliyah, secara ucapan, secara lisaniyah. Silaq pade beliau pengucapan kalimat pujian atau kalimat bertahmid dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue kali, salawat salam selalu tercurahkan kepada Wong Agung tekanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesampun jauqan tiang pelungguh sopoq berite, sopoq kabar gembire saq nenten wah teicanin ojok umat-umat saq lain, kecuali tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut ulama usuluddin, tiang pelungguh niki sebagai umat beliau adalah merupakan umat saq tepilih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dait penutup segala umat. Sehingga Tiang pelungguh sebagai umat beliaulah yang diberikan kabar gembira niki, saq teicanin khobar siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ye kire-kire khobar saq teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampeang melalui Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki? Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam becerite ojok para sahabat beliau, manik Neneq, sewaktu Allah Subhanahu wa Ta'ala khitab Nabi Allah Musa alaihi salam. Napi khitab Allah Subhanahu wa Ta'ala jok Nabi Allah Musa niki, "Ya Musa, inni a'taitu li ummati Muhammadin nuraini, kai la yadurruhum min zulmatani." Wa qala Musa, "Ma nurani ya Rabbi?" Qala, "Nurul Qur'an wa nuru Ramadan." Wa qala Musa, "Ma zulmatani ya Rabbi?" Qala ta'ala, "Zulmatul qabri wa zulmatu yaumal qiyamah." Jari manik Allah Subhanahu wa Ta'ala jok Nabi Allah Musa alaihi salam, "Ya Musa, Aku wah beng umat Nabi Muhammad senu due macem dile, due macem cahaye, due macem tangu." Due dile, due cahaye niki nenten wah teicanin jok umat-umat saq lain, kecuali tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betaken Nabi Allah Musa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma nurani ya Rabbi?" Mbe ye kire-kire due dile, due tangu saq teicanin jok umat Muhammad senu, ya Allah? Jawab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq pertamen adalah Nurul Quran, saq keduen adalah Nur Ramadan. Pertamen dile Al-Quran, saq keduen adalah dile bulan suci Ramadan. Niki nenten wah teicanin jok umat-umat saq lain. Lamun meno jaq, ya Allah, base Nabi Allah Musa alaihi salam, mbe to neq bekadu due macem dile saq teicanin jok umat Nabi Muhammad setie, ya Allah? Jawab Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kai la yadurruhum min zulmatani, zulmatul qabri wa zulmatu yaumal qiyamah." Oh, ie jari tangun eraq umat Muhammad uleq dalem kubur, dait ie jaq jari tangun umat Muhammad senu eraq to leq jelo kiamat. Nah, mangkin tiang pelungguh saq hadir uleq majelis pengajian peringatan Nuzulul Quran niki beli-beli tante bersyukur jok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saq sampun jauqan tiang pelungguh due dile, due damar saq baruq. Oleh sebab mawanan nike, para hadirin, untuk membuktikan tande te mahabbah, tande te cinte, seneng tuluk jok Kanjeng Nabi, melalui majelis pengajian niki silaq pade beri pelembaq ucapan sholawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi senenten teman, yakni membahas masalah peristiwa Nuzulul Quran. Jadi mangkin tiang pelungguh tebelebang julu sekediq menurut balaghah siq akul kalam, aluan tengeraos. Mangkin tiang pelungguh yakni membicarakan masalah yakni basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, tepat surat At-Taubah ayat 36. Napi manik Neneq niki leq ayat niki? Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Jadi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, setui jati Allah Subhanahu wa Ta'ala senu ciptaan 12 bilangan bulan. Jadi Allah Ta'ala pinaq 12 bilangan bulan. Bulan niki araq sekeq laguq ie 12 kelueq aran. Kembeq lamun ciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq 12 aran bulan? Yauma khalaqas samawati wal arda. Jari, penaran bilangan bulan niki, ie tao mulai titung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelo penciptaan pituq lapis langit kance jelo penciptaan pituq lapis bumi. Saq kedue, paedah niki teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 aran bulan niki, tiang pelungguh aden temolah bertani. Aden temolah itung jelo, jari jelo semene toq temulai ngarung, bulan semene toq temau mulai lowong, bulan semene toq tebegabah, bulan semene toq betaletan. Jari molah tiang pelungguh niki beritung. Ketaoq te waye, ndeq ketaoq te waktu. Nah, nikilah salah satu faedah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan 12 aran bulan niki. Laguq base Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ayat niki, leq antare 12 aran bulan niki, minha arba'atun hurum. Empat leq antare 12 niki menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala araq teparan aran bulan haram. Sehingga Allah Ta'ala niki menggunakan kalimat min. Min niki adalah litab'id menurut ilmu nahu. Sebagian leq antare 12 niki araq empat bulan haram. Mbe empat bulan haram niki? Pertame Muharram, kedue Rajab, ketelun Sa'ban, keempat Ramadan. Niki bulan haram basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mun temanikan tebasean siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq antare saq empat bulan haram seno basen Nabi, bagi engke jari due siq Rasulullah, saq empat bulan haram niki. Sekeq bepisah, saq telu besemeton basen Rasulullah. Mbe ye sekeq bepisah? Saq bepisah leq antare empat bulan niki Muharram. Saq besemeton niki kancen telu, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Nah, mangkin sendeq teman tame jok masalah Ramadan, tiang pelungguh mangkin teraos julu sekediq masalah bulan Rajab. Nah, bulan Rajab niki basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah syahrullah, bulan Neneq. Rajab seno bulan Neneq. Wa Sya'ban syahri, sedangkan Sa'ban seno basen Rasulullah adalah bulan aku. Wa Ramadan syahri ummati, sedangkan bulan Ramadan niki adalah bulan umat aku. Ye kembe juluq mangkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basene maraq niki? Padahal 12 bilangan bulan niki Allah Ta'ala doang ngipeang. Laguq angkaq bagi siq Kanjeng Nabi maraq basen maraq baruq niki, Rajab bulan Allah. Kembeq juluq mangkin mun tepinaq apa teparan Rajab niki bulan Allah, siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawaban sengaq bulan Rajab niki adalah ie taoq tepanggil Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala terimaq perentah sembahyang saq lime waktu. Bulan Rajab taoq serah terime siq Kanjeng Nabi. Sehingge bulan Rajab niki teparan aran Syahrullah, bulan temuin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki mun teparan aran Rajab niki bulan Neneq. Saq kedue, Sa'ban niki adalah bulan Nabi. Kembeq Kanjeng Nabi mun bebaos maraq niki bulan Sya'ban niki bulan beliau? Jawaban niki bahwa Sya'ban niki adalah ie taoq mulai gaweq isiq Kanjeng Nabi sembahyang saq lime waktu. Sa'ban taoq mulai gaweq sembahyang saq lime waktu siq Kanjeng Nabi. Mbe paling julun gaweq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq antare saq lime waktu niki? Saq paling julun gaweq isiq Kanjeng Nabi sembahyang saq lime waktu niki adalah sembahyang Zohor, tepat tanggal 9 Sa'ban, ie taoq mulai gaweq isiq Kanjeng Nabi. Kembeq namun Zohor siq mulai gaweq siq Nabi, ndeq Nasar, ndeq Magrib, ndeq Ise, Subuh? Jawaban niki sengaq Zohor niki base Arab. Lamun base tiang pelungguh niki, Zohor niki artin nyate, jelas, terang. Artin napi? Jelas ruen dengan saq ndeq demen ojok Nabi, jelas ruen dengan saq demen ojok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie mulaian isiq Nabi ke ape naran sembahyang Zohor. Nah, mangkin ie mun tetame jok ape naran jok Ramadan, mangkin niki sehingge menurut ilmu logat niki wasilatun ilal maqasid. Baruq Rajab, Sya'ban niki jaq wasilah, jalan tiang pelungguh menuju pembicaraan jok ape naran maqasid, yakni masalah nuzulul Quran. Nah, laguq mangkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baseane bahwa Ramadan niki merupakan salah satu bulan saq sanget siqne mulie, basen Rasulullah. Ndeq naraq kancen pade kemulien oleq antare 12 bulan senu. Kembeq juluq mangkin mun paling mulie bulan suci Ramadan niki? Li'anna Ramadana sayyidus syuhur, sengaq saq Ramadan niki adalah ie datun, ie rajen segale bulan, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingge mun bebase beliau leq dalem sopoq hadis, napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni a'taitu khamsatu asya'a lam yu'ti li ahadin qablahum," basen Nabi. Setui jatin aku seniq, basen Rasulullah, kance umat kaku. kance tiang pelungguh sebagai umat beliau, teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lime perkare, lime perkare senu ndeq nuah teicanin jok umat-umat saq lain. Mbe ie saq lime? Pertame, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana awwalu lailatan min Ramadana, yanzurullahu ta'ala ilaihim birrahmati, wa man nazara ilaihi birrahmati la yu'adzibahu ba'dahu abada." Setuwi jatin basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabile nuah tame tanggal 1 bulan suci Ramadan, Allah Ta'ala serminan tiang pelungguh dengan pandangan rahmat, dengan pandangan kasih sayang, basen Nabi. Muq sai-sai teserminan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan rahmat, dengan pandangan kasih sayang senu, haram hukum dengan senu ie tesiksaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selame-lame. Ndeq neaq tesentuh jasad, ndeq neaq tesentuh roh nyawen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jok api nerake, ndeq selame-lame. Kembeq? Karena orang tersebut sudah dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan rahmat. Muq sai kire-kire saq ie tepandang, saq ie teserminan, saq teingat siq Allah Ta'ala dengan pandangan rahmat, ndeq naraq lain kecuali dengan saq tetu-tetu gaweq jalani ape naran puase leq dalem bulan suci Ramadan. Jari, ndaq tepandang mangkin ndeq selapuq tepandang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan rahmat. Jari, saq tepandang mangkin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq pandangan rahmat niki adalah khusus bagi dengan saq berpuasa imanan wahtisaban, dengan saq tulen-tulen gaweq jalani puase dengan keadaan ikhlas dan juga mengharapkan rahmat dait riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan saq puase-puase ngojek niki jaq ndeq teingat siq Allah Ta'ala dengan pandangan rahmat. Sai saq temaksutan isiq puase ngojek niki? Mangkin lueq dengan, ape naran, pinaq ariq puase-puasean lemes, due padahal ndeqn puase. Baruq gati kerupah pawon, dakaq meno dingin subur leq pawon ni paling lapah rue. Terus betejuh-tejuhan. Nah, niki jaq ndeq tepandang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan rahmat. Jari, mangkin khusus tepandang siq Allah Ta'ala dengan pandangan rahmat niki, khusus ojok dengan saq tulen-tulen menjalankan puasa dengan keadaan beriman dan ikhlas semata-mata mengharap rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame saq teicanin jok Rasulullah. Saq kedue saq teicanin jok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki napi? Ya'murullahu ta'ala al-malaikah bil istighfar. Allah Ta'ala perentahan selapuq malaikat saq araq leq langit dait selapuq malaikat saq araq leq bumi, perentahan niki endengan ampun ojok tiang pelungguh. Jari, dengan saq puase niki tendengan ampun siq para malaikat. Niki merupakan perentah dait keputusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai basen Nabi leq dalem hadis saq lain, "Naumus shaimin ibadatun." Tindoq doang dengan saq berpuase niki, basen Rasulullah, titungne ibadah. Nah, niki kehebatan dengan puase, tindoq doang titungne ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apelagi ndeq yaq gawe ibadah. Ane ketimbang tiaq lalo ngelamang-lamang raosan batur saq ndeq-ndeq kenaq, muq tetindoq bewah. Selesai sembahyang subuh, tetirem, bareh demi naraq waktu zohor, tetures, demi selesai sembahyang zohor, tirem malik tindoq, bareh asar, tures malik. Arisan tindoq bewah ketimbang tiaq ie batur. Nah, niki lah ruen ape naran keputusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq malaikat teperentah niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala endengan ampun tiang pelungguh. Wa sumtuhu tasbihun, tedoq meneng doang dengan saq puase niki, basen Rasulullah, itung ibadah apelah, ape itung tasbih, apelagi tiang pelungguh tetu-tetu bertasbih. Tedoq tedoang niki itung tasbih. Nah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penjelasan di dalam hadis saq lain. Napi basen Nabi di dalam hadis saq lain, "Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Surge senu rindu kangen ojok empat macem manusie, basen Nabi. Embe ie kire-kire golongan saq terinduan, saq tekangen siq surge senu sesuai basen Nabi? Pertame adalah taliyil Qur'an, dengan saq girang bace Qur'an leq dalem bulan suci Ramadan. Jari dengan saq girang ape naran osok, aten isiq Al-Qur'an niki, suburan aten isiq Al-Qur'an niki merupakan golongan saq terinduan, saq tekangen isiq surge. Oleh sebab mawanan nike, para hadirin, kendeq tabot-tabot mangkin bace saq aran Qur'an niki, karena niki adalah merupakan kalamullah. Ndeq tejaq tao bace leq masjid, mane-mane to bale. Ndeq tejaq tao bace sampe setenge bungkul Qur'an niki, mane-mane sejuz bilang malem. Entan tebace saq aran Al-Qur'an niki. Lamun tetu-tetu tiang pelungguh niki mele mauq rahmat lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sampunan de maraq care mangkin niki, masya Allah. Tadarusan leq masjid niki dimin tengkah tadarusan, kadang-kadang laun dimin, ape aran kah, nie ngaji, kadang-kadang teserminan leq masjid, terus nape gaweq Al-Qur'an tebukaq, terus enggaq poroq bareh dimin wah engkah ngaji, engkah tesimaq, nie det HP. Terus bechatting-chattingan niki leq julun Qur'an, sedangkan Qur'an bebukaq, niki jaq mauq laknat lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai kene meno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis, "Kam min qari'il Qur'ana wal Qur'anu yal'anuhu." Lueq dengan tao bace Qur'an, mangkin laguq Qur'an saq mauq nemu bace niki ye jari laknat, ye basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai saq teke, saq temaksudan niki, maraq saq baruq niki. Ye ngaji oleq, ape aran, leq masjid, terus nyimaq, dimin wah engkah nie ngaji, semendaq entan ngaji, masya Allah. Complang-campling bacaan niki. Memang pada dasarnya tadarus niki artinya belajar. Laguq kadang-kadang dimin salaq laun ndeq mele tetegur niki ngaji. Nah, kemudian dimin wah selesai ngaji, Qur'an bebukaq, terus bareh mun main HP, pengoang ke Qur'an niki, terus ngeraos masalah saq ndeq-ndeq niki leq dalem HP niki, serminan saq ndeq-ndeq leq HP niki, nah niki saq temaksudan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wal Qur'anu yal'anuhu." Qur'an niki ye jari laknat. Lamun temele ngeraos engat segale-gale niki tinggalan Qur'an sugul leq masjid. Sengaq kembeq, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis, "Man takallama bi kalamid dunya fil masjidi, ahbatallahu amalahu arba'ina sanah." Sai-sai niki raosan dunie leq dalem masjid, basen Nabi, yang tecabut amal ibadah dengan senu selame 40 taun berturut-turut, amalan sunnah. Amalan sedekah niki yang tecabut pahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun dengan senu girang raosan masalah dunie. To usahe masjid to raos, bati noleq masjid to raos, niki ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo maraq niki raosan masalah dunie oleq masjid. Saq kedue, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki hadis, hadis sahih, riwayat Imam Muslim rahimahumullah. Napi basen Nabi to di dalam hadis niki, "Man yansyudu dhalatan fil masjidi falyaqul la raddahallahu alaih, fa innal masjida la tubna lihadza." Sai-sai dengah dengan ngumuman oleq masjid, dengan umuman barang entelang oleq masjid, sandel entelang masjid to umuman, kudung dulang entelang masjid to umuman, HP entelang masjid, percek entelang masjid doang to umuman. Muq sai-sai dengah dengan umuman barang entelang oleq masjid, basen Nabi, muq doane dengan senu. Ape tuni bedoe? Ya Allah, engkah bae dait-dait tegetihan muni tebedoe. Ape mauq? Mauq tepahale niki bedoe maraq niki. Laguq dendeq tebedoe leq julu, ndeq bejaburan ibarat. Do muri tebedoe niki leq muri. Engkah bae dait-dait, ya Allah, dendeq bae tican-ican tulakane malik neneq kaji. Kembeq name maraq nike? Li annal masjida la tubna li hadza, sengaq masjid niki ndeq tepinaq taoq dengan ngumuman. Ne kadang-kadang dengan begibung to masjid to undang to ngumuman. Begawe. Segale-gale leq masjid. Araq due hal enggaq-enggaq kanggo tumuman oleq masjid menurut para ulama. Araq due saq kanggo tumuman oleq masjid. Mbe ye saq due? Pertame munakahat, saq kedue al-maut. Kematian kance pernikahan. Selainan sino jaq haram mutlak umuman. Daraq bejalan kanggo. Laguq care nani, masya Allah, begawe dengan merariq nyongkolan. Masjid terus umuman. Segale-gale masjid. Nah, maraq niki. Ndeq kanggo niki. Mbe-mbe de lain ketuanan niki, Tuan Guru Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Barat, seluruh Indonesia, seluruh dunia, ndaraq bae suku sekelem ngangguan pengumuman masalah sementie-tie. Ndeq naraq. Ittifaq para ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki Sahih Muslim. Aro nani-nani to naraq dengan ngumuman uleq masjid. Ai, kejage tukang iraq. Pertame tu paling beleq dose. Pertame paling beleq dose. Ngiraq-iraq. Nah, niki perlu teperhatian niki para hadirin. Sengaq masjid niki ndeq tepinaq untuk dengan saq. Ah, lamun leq santren jaq kanggo niki. Ndeq nampak titung masjid. Saq teparan aran masjid niki saq tao Jumat. Nah, niki teparan aran masjid. Nah, oleh sebab mawanan nike para hadirin, due, ape aran, sekelompok saq baruq niki adalah merupakan kelompok saq sanget siq terinduang, saq sanget siq tekangen isiq surge. Niki saq kedue. Lalu saq ketelu saq tekangen isiq surge niki basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hafizul lisan. Dengan saq jagaq ucapan, dengan saq jagaq suare, dengan saq jagaq elaq uleq dalem bulan suci Ramadan. Sengaq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq aran biwih niki ie uleq dateng rahmat, biwih uleq dateng azab, biwih jalan dateng pahale, biwih jalan dateng dose. Lamun sai-sai mampu jagaq kendalian biwih basen Rasulullah uleq dalem bulan suci Ramadan niki, dengan senuq merupakan golongan saq terinduan, saq tekangenan isiq surge. Sengaq kembeq lamun tebalaq kuat loloq ngeraos, lamun ndeq naraq faedah menurut Rasulullah, basen Nabi peringetan tiang pelungguh leq dalem sopoq hadis, "Man katsura kalamuhu katsura saqatuhu." Sai-sai lueq entan ngeraos, kuat muni, kuat bicara, basen Rasulullah, pasti lueq pelih, lueq salaq. "Wa man katsura saqatuhu katsura dzunubuhu." Lamun wah lueq pelih salaq dengan senuq pasti lueq dose, basen Rasulullah. Lamun wah lueq dose, "Wa man katsura dzunubuhu kanan naru aula bihi." Lamun wah lueq dose, lueq salaq, lueq pelih, basen Nabi, paling solah taoq, ndeq naraq paling solah yaq taoq kecuali nerake, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq lamun tuah sakitin dengan isiq raos niki para hadirin, 40 jelo tiang pelungguh tanggung dose kodeq dengan saq, ape aran, saq sakiti niki. 40 jelo tiang pelungguh tanggung dose kodeq dengan saq teraosan, dengan saq tesakitin baruq isiq raos niki. Dait ie lain dampak lamun dengan leket siq raos dait batik. Lamun dengan leket isiq batik niki paling to nentah nie sakit sebulan, seminggu, 2 minggu. Laguq lamun dengan leket isiq raos niki sampai nyelili andang ebat niki ndeq gemes jaq lupaq. Nah, oleh sebab mawanan nike sampunan te niki yaq pade, ape aran yaq, ndeq tao kendalian raos, ndeq tao kendalian unikane. Niki saq ketelu. Lalu saq keempat dengan saq terinduan isiq surge niki sai? Shaimin, shaimina Ramadana. Dengan saq puase uleq dalem bulan suci Ramadan. Baruq tiang niki basen, ape aran, sampean basen Rasulullah, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Sai-sai leq antare tiang pelungguh sebagai panjak Allah Taala niki puase dengan keadaan iman, dengan keadaan ikhlas, wajib Allah Taala yaq ampuni segale ruen dose salaq. Walau kana mitslu zubadil bahri, engkah mbae ndeq maraq ruen kowok segare, ruen numpuk koen dose salaq dengan senuq, wajib neq tampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge mangkin tiang pelungguh niki wah taq tame jok kelas due mangkin, wah taq taikan jok kelas due. Mbe kenen taikan jok kelas due? Sengaq menurut Rasulullah, puase niki telu bagian. Kelas sekeq, kelas due, kelas telu. Ie mauq naraq dengan ranking sekeq, ranking due, ranking telu. Mbe kenen kelas sekeq? Lamun kelas sekeq niki mulai tanggal 1 sampai tanggal 10, niki aran kelas niki Babur Rahmah. Babur, ape aran, pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan mulai tanggal 11 sampai tanggal 20, aran kelas niki adalah Babul Maghfirah, bab pintu lawang ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai tanggal 21 sampai 30 atau 29, niki teparan aran Babu Itqum Minan Nar. Bab atau lawang pembebasan Allah Taala lekan api neraka. Telu macam kelas bulan puasa Ramadan. Sengaq saq telu kelas niki ye tebeng mangkin siq Neneq telu ranking. Araq ranking sekeq, araq ranking due, araq ranking telu. Sai ranking sekeq, due, telu? Dengan saq ranking sekeq niki aran puase niki khawasul khawas. Dengan saq ranking due aran puase napi? Puase khawas. Dengan saq ranking telu napi aran puase? Khawasul khawas. Napi bede ranking sekeq, ranking due, ranking telu? Bede niki para hadirin, lamun dengan ranking telu niki teparan aran puase awam. Mbe bede puase awam? Lamun puase awam niki ndeq bekelor, ndeq minem, ndeq berhubungan kance senine semame kenjelo bulan puase, laguq penenteng jaq ndeq puase, kentok ndeq puase, ime ndeq puase, nae ndeq puase, cume araq due puase. Pertame, ndeq bekelor, ndeq minem, ndeq berhubungan suami istri oleq kenjelo bulan puase. Niki puase tiang pelungguh niki. Enggaq tiang tedoang puase niki laguq penentengan jaq masih teserminan barang-barang saq ndeq kenaq. Kentok temasih dengah barang-barang saq ndeq kenaq. Ime tiang pelungguh masih tegirang ape naran jeput-jeput barang dengan saq ndeq kenaq. Mbe contoh, mangkin sogol tebian-bian jok bangket niki meloning rumbuk sebie batur, demak, tebar jari kanduq tebuke. Nah, niki termasuk daripada kelas telu puase awam. Saq kedue niki napi? Puase khawas. Sai senu? Ndeq bekelor bulan puase, ndeq minem, ndeq berhubungan suami istri, penenteng puase, kentok puase, selapuq anggote badan niki puase, niki teparan aran puase khawas. Lalu dengan saq ranking sekeq niki paling hebat. Sai ngepe puase niki? Puasen para wali, puasen para kekasih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bekelor, ndeq minem, ndeq berhubungan kance senine semame kenjelo bulan puase, kentok puase, penenteng puase, imen puase, naen puase, dait ndeq nuah pikiran napi pun juaq sine bebuke bareh. Lain lamun tiang pelungguh jaq niki di Minasar mulai tekewah. Mulai ngenyat jok keruaq, ngenyat jok ganti mojor, lalu beli site bebuke. Aku site bebuke nani kanak, aku site bebuke bareh kanak. Enggaq ni site sibukan tiang pelungguh jaq ape site bebuke, ape saq paling maiq, ye lalon tebeli, ye siq terungu ndeq tuah rungu lain-lain kadang-kadang. Laguq lamun dengan puase khawasul khawas niki jaq ndeq nuah pikiran niki. Padahal menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isiq kesunatan bebuke niki pola puase sunat saq manis-manis. Ape saq manis-manis? Terserah, pokok manis bewah. Maraq entan kopi, ape naran, teh, aiq caut, ye, kurme, madu, dan lain sebagainya. Lamun ndeq naraq saq manis-manis, ye sunat tebebuke kadu aiq putiq. Laguq lamun ndeq naraq aiq putiq niki araq dengan beketuan kanggon tebebuke siq papuq nine nuni. Guyap ke beto. Ndeq nampak kembe-kembe. Lamun wah tame waktu jaq ndeq kembe-kembe. Bebuke bewah. Lamun ndeq naraq, kurme ndeq naraq, eteh ndeq naraq, kupi ndeq naraq, aiq ndeq naraq, papuq nine doang congok, ih, guyap tu. Kanggo nape ndeq? Kanggo. Nyaur kanggo nape ndeq? Kanggo, buye siq tebuke nyaur kanggo. Laguq lamun anuq ite mesaq, engkah saq anuq dengan, no. Lamun anuq dengan jaq niki, ndeq naraq bae jalan yaq tekanggoan. Haram hukum. Nah, laguq lamun wah tame waktu ansal halal, apapun jenis kanggo tekadu bebuke. Ape bede buke kance nyaur? Lamun bebuke, para hadirin, sunat naruan tante bebuke. Ye kene, "Assalatu wassalamu alaik," langsung betono ni aiq senu dikembe-kembe. Sunat hukum. Sunat tebukuhan bebuke sekediq. Laguq lamun tenyaur, sunat murian. Bareh muri-muri saya parak ngebang itu tenyaur. Nano mauq tepahale. Ni kadang-kadang padi dat paran pacu ndeq mantu tuan. Tak mele bebuke. Ante engkah ngebang dulu. Muni kadang-kadang. Lamun de mele mauq pahale sunat, aruan dan serpak suap. Sai kene meno? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis niki hadis sahih Bukhari kance Muslim. Sunat tejuluan lamun bebuke, lamun nyaur ke sunat mulia. Nah, oleh sebab mawanan nike, para hadirin, ye mun tebasean siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalem hadis saq lain, paling beleq mauq tepahale bebuke niki sunat dengan menggunakan yang manis-manis. Bil hulu, dengan saq siq bebuke isiq saq manis-manis, maraq entan jeruk, kurme, anggur, susu, eteq, dan lain sebagainya. Pokok saq manis-manis niki. Sesuai kance apa naran sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin tiang pelungguh ye mauq tetame jok perkare, yakni nuzulul Quran. Nah, jari peristiwa bulan suci Ramadan niki, para hadirin, tehias isiq macem ruen perhiasan. Salah sopoq peristiwa Ramadan niki tehias isiq peristiwa tarawih. Tarawih niki enggaq-enggaq taoq naraq leq dalem bulan suci Ramadan. Angkaq sebab mawanan nike, para hadirin, kendeq tabot-tabot mangkin lamun dendeq mauq tarawih jok masjid musala, to balen to tarawih. Ndeq kembe-kembe tarawih to bale. Sengaq Kanjeng Nabi ye entan to bale doang to tarawih laeq Rasulullah. Saq ngepe sunat niki, saq berjamaah entan niki, saq ngepe pegawean berjamaah niki adalah pegawean Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Laeq Kanjeng Nabi araq due kali sembahyang berjamaah niki. Niki pun ndeq nuah betenaq Kanjeng Nabi. Dimin tanggal 1 bulan suci Ramadan, Rasulullah sembahyang sunat tarawih selesai sembahyang Isya to Masjid Nabawi. Teturut isiq para sahabat saq lain. Meneng Kanjeng Nabi tedoq ndeq nuah bebalaq, ndeq nuah betenaq. Malem kedue malik, selesai sembahyang Isya Rasulullah, sembahyang tarawih, teturut isiq para sahabat siri lueq. Dimin uah malem ketelu Rasulullah engkah gaweq sembahyang berjamaah leq masjid. Kembeq lamun ndeq gaweq siq Kanjeng Nabi, lamun yaq gaweq terus-menerus siq Kanjeng Nabi tarawih berjamaah leq masjid niki, laun khawatir Nabi turun ayat, wajib hukum tarawih. Ye, mun to bale pegedengan taoq mesaq-mesaq sembahyang tarawih Rasulullah. Amuq siq sembahyang tarawih Rasulullah to bale mesaq, 8 rakaat ndeq 21 maraq tiang pelungguh. 8 rakaat Rasulullah. Kembeq namun 8 rakaat? Sengaq jari ayat Rasulullah adalah sebungkul Quran. Kawen de kire-kire 8 rakaat sebungkul Quran jari ayat. Insyaallah, ndeq kawen. Ndeq kawen, ndeq di beloan siq tarawih imam terus nyunjut boyaq imam lain. Ndeq ketaon aran tarawih. Nabi jaq kenen tarawih. Tarawih niki artin tarwiyah. Tarwiyah niki selo sante. Berembe jantan tegaweq mangkin tarawih saq kenaq? Care tegaweq tarawih saq kenaq niki misal. Selesai de sembahyang Isya, langsung sembahyang tarawih due rakaat. Dimin duah mauq due rakaat, salam kiri kanan, kanak, seduhan te kupi julu te, ngupi selo. Beh kupi segelas, malik tarawih due rakaat. Dimin duah salam kiri kanan niki, de bekelor julu selo, sante. Bare dimin selesai bekelor, de minem es cau dan lain sebagainya, malik sambung tarawih. Ye teparan aran tarawih niki, tarawih artin istirahat, selo sante. Ne kadang-kadang maraq cikar rarat dan iraq batur tarawih, deket sakikeng. Siq nunduk nongke, nunduk nongke. Araq buyen tule TV, la ilaha illallah, kilat jamaq. 5 menit selesai 21 rakaat. Nah, niki ye dan demen ning kadang-kadang ndeq nie teparan aran tarawih. Al ajalatu minasyaitan, pegawean gopoh-gopoh niki adalah pegawean setan. Jari lamun pemilih tenang tarawih de selo. Mauq due rakaat ngerokok, julu tutuqan rokok sekeq, bareh lanjut dan mana. Nah, niki aran tarawih. Sembahyang selo, sembahyang sante. Laguq sengaq ke samangkin turut imam, mbe jantan imam, entan. Jelap jaq imam, kuli jelap, entan. Adeng jaq imam, adeng entan. Diriq dengerumun doang inti. Ni kadang-kadang dimin ngoneqan imam, kamu turut ke ngoneq. Nah, jari ye aran tarawih niki para hadirin selo sante. Enggaq-enggaq taun terjadi niki leq dalem bulan suci Ramadan, suahan niki ndeq naraq. Ndeq-ndeq no kemelet lemaq dimin kah lebaran model pinaq-pinaq tarawih niki ndeq ganggu. Sengaq tarawih niki khusus penghias bulan suci Ramadan. Jadi, saq berjamaah entan niki adalah, saq betenaq niki adalah Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. 8 rakaat mule meromboq isiq beliau, jari 21 lantong witir. Ye mun bebase Sayyidina Umar, "Hadhihi min ni'mal bid'ah." Ne paling solah bid'ah, paling nikmat, paling bagus bid'ah, base Sayyidina Umar. Jari sembahyang 21 rakaat niki termasuk bid'ah, laguq bid'ah saq hasanah, bid'ah saq solah, bid'ah saq bagus. Nah, niki hiasan pertame bulan suci Ramadan. Saq kedue, bulan suci Ramadan niki tehiasi isiq nuzulul Quran. Ndeq napaq Quran doang mangkin teturunan di dalem bulan suci Ramadan niki. 14 keluiq kitab niki menurut keterangan kitab Futuhiyat Al-Uluhiyat turun oleq dalem bulan suci Ramadan niki. Mbe 104? Pertame, 60 suhuf teturunan jok Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. 30 suhuf teturunan jok Nabi Allah Musa sendeq neman Taurat, 10 suhuf teturunan jok Nabi Allah Sis wah jari 100. Kemudian suhuf Nabi Ibrahim niki piran tu teturunan siq Allah Taala? Tanggal 1 atau malam pertame bulan suci Ramadan. Ie tu teturunan suhuf Nabi Ibrahim. Terus saq kedue niki Taurat niki teturunan jok Nabi Allah Musa alaihi salam, teturunan pada malam atau tanggal ke-6 bulan suci Ramadan. Jarak turun antare suhuf Nabi Ibrahim kance Taurat niki adalah 600 taun. 600 taun jarak suhuf Nabi Ibrahim, ie teturunan Taurat jok Nabi Allah Musa alaihi salam. Kemudian Zabur ojok Nabi Allah Daud alaihi salam turun tanggal 12 bulan suci Ramadan, jarak turun 700 taun. 700 taun jarak antare Taurat kance Zabur. Kemudian Injil jok Nabi Allah Isa alaihi salam turun pada tanggal 18 bulan suci Ramadan. Tanggal 18 bulan suci Ramadan ie turun lamun kitab Injil. Pire jarak turun antare Injil kance Zabur niki? Jarak turun niki 1001 taun. Ie jarak antare Zabur kance Injil. Kemudian Al-Quran, due pendapat ulama. Piran taun turun Al-Quran? Araq saq berpendapat taun turun Al-Quran tanggal 17 Ramadan, araq saq berpendapat tanggal 27 Ramadan. Leq antare due pendapat ulama tafsir, ulama tarikh niki saq kuat niki saq pertame tanggal 17 Ramadan, ie teturunan. Pire jarak turun antare Quran kance Injil niki? 920 taun. Ie jarak niki mun dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 920 taun. Mun de paran kediq-kediq niki jarak ndeq. Nah, laguq 104 keluiq kitab niki, para hadirin, makne selapuq engkase taoq makne niki saq 104 kitab niki to leq Al-Quran. Al-Quran 6666 ayat, 30 juz, 114 surat, taoq gune mandi niki leq surat Fatihah. Mbe jalan tewikan leq mangkin niki 6666 ayat Quran? Jalan tetaoq leq mangkin tetung niki. 6666 ayat Al-Quran isin adalah 1000 ayat berisi wa'id. Saq kedue, 1000 ayat berisi wa'ad. Napi bede antare wa'ad kance wa'id? Wa'ad artin janji, wa'id artin janji. Laguq ie bede baris seniki, wa'ad, ain baris atas. Napi kenen? Janji saq solah ojok dengan saq taat. Laguq lamun wa'id, ain baris bawaq, janji saq lengeq ojok dengan saq pegawean lengeq. 2000 wah niki wa'ad kance wa'id. Kemudian 1000 ayat berisi amar ma'ruf, perentah kebagusan, kebaikan. 1000 ayat berisi amar nahi mungkar, yakni perentah kejahatan, pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1000 ayat berisi qosos, 1000 ayat berisi ibroh, wah 6000. 500 ayat berisi zikir ahkamus syar'i, yakni hukum-hukum syarak. 100 ayat berisi zikir dan doa, 66 ayat berisi nasikh wal mansukh. Jari tepat isin Quran 6666 ayat. Kemudian 114 surat seselapuq niki kumpul makne oleq surat Fatihah. Fatihah pitu ayat, huruf niki surat Fatihah, ini engkaro belah lime, ini engkaro belah enem huruf Fatihah. Piran taoq engkaro belah lime, piran taoq engkaro belah enem? Taoq engkaro belah enem huruf Fatihah apabile tiang pelungguh bace belo leq kalimat Maliki Yaumiddin. Lamun tebace belo leq Maliki Yaumiddin jaq karo belah enem huruf, itunge baik. Laguq lamun tebace konteq jaq Maliki Yaumiddin karo belah lime. Sangkaq care tebace niki apaq naran Fatihah niki menurut ulama qiraah araq telu care tebace. Kanggo tebace belo Maliki Yaumiddin due harokat. Kanggo tebandeq belo Maliki Yaumiddin. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Telu care tebace ihdinas siratal mustaqim. Mbe saq telu? Pertame bis-sad, ihdinas siratal mustaqim. Saq kedue bis-sin, ihdinas siratal mustaqim. Saq ketelu bi ismamiz zai was-sin, mengumpulkan dua huruf antare zai kance sin, ihdinas ziratal mustaqim. Nah, ni menurut ulama qiraah. Kebetulan tiang pelungguh, tiang laeq oleq Yaman niki 2 taun tiang belajar qiraat niki. Nah, telu care tebace niki ape aran surat Fatihah. Nah, kemudian surat Fatihah niki pitu ayat, taoq gune mali niki leq bismillah. Bismillah niki taoq gune mali niki oleq be. Be niki taoq rahasie oleq titik, titik niki taoq rahasie oleq diri pribadi tiang pelungguh masing-masing. Jari, taoq rahasie Quran niki pada umum, khususnya menurut ilmu tasawuf, leq awak tiang pelungguh. Oleq ragen tiang pelungguh, sai kene meno Allah Taala leq dalem hadis kudusi. Napi manik Neneq leq dalem hadis kudusi? "Banaitu fi jaufi ibni Adam sadran wa fil sadri qalban wa fil qalbi fuadan wa fil fuadi lubban wa fil lubbi sirri wa fis sirri ana," manik Neneq dalem hadis kudusi. Aku ciptaan leq dalem diri manusie seno araq dade. Leq dalem dade niki araq kerajaan, dalem kerajaan niki araq ate, dalem ate araq puat, dalem puat araq lub, dalem lub araq sir, leq dalem sir niki ie taoq kaki, maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab mawanan nike sai-sai kenal diri, berarti dengan seno kenal Allah Ta'ala. Sai-sai ketaun rahasie diri, berarti dengan seno ie aman oleq sikse api nerake. Ni kadang-kadang rahasie dengan doang pade ketaoq. Lamun rahasie batur, je masyaallah, maraq kuman tiniq bengas selapuq tiaq bau doang siq baca. Nie doang meni, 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 ketaoq meni, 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 meni. Kadang-kadang, laguq-laguq rahasie nie maraq kebeleq masjid, leq julung penenteng, dan ndeq nuah bae ketaoq, ndeq nuah bae inget. Nah, oleh sebab mawanan nike, para hadirin, sai-sai mele ketaon diri, sai-sai mele ketaon Allah Taala, kenali diri tejulu. Sengaq Allah Taala niki memberikan pengenalan niki leq dalem rage pribadi tiang pelungguh. Ie membebase ulama tasawuf, "Carilah paku di dalam paku, datanglah paku dari negeri seberang. Carilah aku di dalam aku, maka nyatalah aku di alam yang terang." Mbe kenan alam yang terang? Ndeq naraq lain atin tiang pelungguh. Menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, "Qalbul mu'minin baitullah haqqan." Atin dengan saq beriman niki merupakan balen Allah Taala saq hakiki. Jari, lamun de mele kenal Allah Taala, kenali diri tejulu. Sai-sai ketaon rahasie diri, berarti dengan seno ie kenal Allah Taala. Jari, mangkin tejagaq rahasie diri, jagaq rahasie semeton jari kadang jari. Sai-sai jagaq rahasie kadang jari no leq dunie, wajib ne tejagaq rahasie eraq to leq jelo kiamat, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin ie taoq gune mangkin selapuq niki, para hadirin leq tiang pelungguh. Kemudian, lamun tiang itung ne mangkin, ape naran, lamun tiang serminan ne mangkin, Al-Qur'an saq mangkin jang kance Al-Qur'an saq lain niki ie bede, saq lain. Leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an niki ndeq bedoe baris, ndeq bedoe titik. Ndeq teketaon mbe jagen tante bace Fatihah lamun ie dait jangke mangkin. Ndeq naraq baris, ndeq dait, ndeq bedoe titik. Ndeq tetao bedean mbe jage be, mbe jage te, mbe jage se, mbe jage ha, jim, ndeq ketao. Sai jari barisan Al-Qur'an? Saq barisan Al-Qur'an niki adalah Abul Aswad Ad-Du'ali, murid pertame Sayyidina Ali. Sai saq titiqan Al-Qur'an? Saq titiqan Al-Qur'an adalah Hasim bin Nasir. Pire huruf Al-Qur'an saq 30 juz niki? Huruf Al-Qur'an saq 30 juz niki due pendapat ulama, araq saq bebase kelueq huruf Al-Qur'an saq 30 juz 1.027.000. Araq saq berpendapat huruf Qur'an saq 30 juz 1.025.000. Ye kelueq huruf. Alif doang dalem Al-Qur'an 48.740. Ye kelueq alif dalem Qur'an. Be dalem Al-Qur'an 11.420. Se dalem Al-Qur'an 10.480. Kemudian jim dalem Al-Qur'an 3.313. Ha dalem Al-Qur'an niki 4.380, enggaq nengkah kapal. Entah jim. Lamun dendeq sadu niki, coba de betung niki. Jari kelueq alif niki dalem Quran saq 30 juz, 48.740 alif doang niki. Pire kelueq titik Al-Quran niki saq sebungkul? Kelueq titik Al-Quran saq sebungkul niki, para hadirin, 127.431 titik. Iye, kelueq titik Al-Quran. Lamun ndeq pesadu, mai tetung rembak-rembak. Kawen, kire-kire jaq itung ini. Ndeq tekawen, enggaq purut ite jaq itung bati. Mun tetung bati jauq leq baruq magrib sampai menah kawen, mun tetung Quran jaq tini bae kawen. Daraq upaq dengan. Nah, niki ruen apaq naran kehebatan Al-Quran niki. Jari berembe ongkat Al-Quran saq laeq dait saq nani tulisan. Lamun zaman saq laeq dait zaman Rasulullah, asal Quran niki contoh mangkin surat Fatihah. Leq zaman Rasulullah tulisan niki lamun tebace Fatihah niki, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ye ongkat laeq tulisan niki. Tulisan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dateng due ulama beleq, Hasim bin Nasir kance Abul Aswad Ad-Du'ali, niki leq zaman ape naran khalifah Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ye tun tejamaq niki Quran niki, ye tun tetulis, ye tun tebaris, ye tun tetitik. Nah, niki hiasan kedue bulan suci Ramadan niki. Lalu hiasan saq ketelun bulan suci Ramadan niki napi? Yakni turunnya Lailatul Qadar. Jari Lailatul Qadar niki penghias bulan suci Ramadan. Sayyidul Lailah Lailatul Qadar. Penghulu bulan jelo malem niki adalah malem Lailatul Qadar. Piran tun turun mangkin Lailatul Qadar niki? Telu pendapat ulama. Araq saq berpendapat taun turun Lailatul Qadar niki tanggal 1 sampai 30. Taun turun. Pendapat saq kedue taun turun Lailatul Qadar malem-malem ganjil. Mbe kene malem-malem ganjil? 1, tanggal 1, tanggal 3, tanggal 5, tanggal 7, tanggal 9, tanggal 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Iye turun-turun, saq pendapat saq kedue. Laguq pendapat saq ketelu berpendapat taun turun Lailatul Qadar niki tanggal 27, 28, 29. Mbe taoq teantih mangkin? Taoq teantih mangkin niki tanggal 27, 28, 29. Kembeq niki mun teturunan 27, 28, 29 Lailatul Qadar? Sengaq Lailatul Qadar niki tesebut siq Neneq dalem Quran telu kali. Mbe bukti? "Inna anzalnahu fi lailatul qadri," sekeq. "Wa ma adraka ma lailatul qadri," due. "Lailatul qadri khairum min alfi syahrin," telu. Telu kali tesebut dalem Quran. Saq kedue huruf Lailatul Qadar niki siwaq. Lailatun huruf empat, Al-Qadri huruf lime. Lailatun huruf empat, lam, ya, lam, te. Al-Qadri huruf lime, alif, lam, qad, dal, ra. Jari 9 kali 3 sama dengan 27. Ye mun turun tanggal 27, 28, 29. Niki saq muktamad menurut pandangan para ulama. Nah, berembe keistimewaan mangkin Lailatul Qadar niki? Araq due keistimewaan Lailatul Qadar menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dait menurut penjelasan Allah Subhanahu wa Taala dalam Quran. Mbe saq due? Pertame, sai-sai gawe ibadah leq malem Lailatul Qadar senu, manik Neneq, sekali gawe ibadah sama dengan yakni 1000 bulan. Sekali temangkin gawe ibadah leq dalem Lailatul Qadar niki, pade kebeleq pahale ibadah 1000 bulan. 1000 bulan niki sama dengan 83 taun de ibadah niki. Ne ndeq tuah ibadah sampai 83 taun niki. Ni baruq tengoneqan doang terawih niki, la ilaha illallah, ngerumun makmum. Nah, mangkin sampai 83 taun tante tong siq Allah Subhanahu wa Taala sekali tegawe ibadah di malam Lailatul Qadar. Saq kedue, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa du'a'uhu mustajabun." Segale doe penunasan dengan saq nunas ngendeng niki leq dalem malam Lailatul Qadar niki wajib niaq tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ie muq tesuruq mangkin siq para ulama husnud doa. Solah-solah kate bedoe leq malam Lailatul Qadar niki, ie tokcer doe niki malam Lailatul Qadar niki. Ndeq kenen tokcer. Niki araq sopoq riwayat. Dengan bedoe leq malem Lailatul Qadar, "Ya Allah, eh Neneq Kaji saq bekuase, tican gamaq rezeki saq lancar, ya Allah, penguntik-nguntik naeng, pengijik-ngijik naeng keno kepeng, ya Allah." Tekabulan isiq Allah Taala. Tetun penguntik-nguntik naeng tebeng kepeng niki ape jari? Jari tukang jait. Tukang jait niki meni-meni tebeng nguntik naeng niki mauq kepeng. Tekabulan isiq Allah Taala penguntik-nguntik naeng, ya Allah, mauq kepeng. Laguq ndeq nyocok kirang kaye, masya Allah. Pire laloq entan temauq jari tukang jait, lamun araq jaq pelanggan sejelo 10.000. Ya Allah, rubah irup, ya Allah, ndeq nyocok. Aku ni bedoe kari. Ya Allah, rubah irup, ya Allah, mudah-mudahan teican lancar rezeki, temolah rezeki, bampet-ampet mauq kepeng, ya Allah. Tetu bampet-ampet mauq kepeng. Ape jari? Tukang ampet sate kari. Ampet sate karing jari. Bampet-ampet, ampet-ampet, araq dengan beli laun. Nah, ni ndeq nyocok niki terus rubah doe, terus terakhir aku ni bedoe, "Ya Allah, rubah irup, ya Allah, kabulan kedoe, ya Allah. Adiq tepaleq, adiq tekerumpun bae siq dengan nine. Mbe-mbe lain, ya Allah, adiq teturut tekerumpun siq dengan nine." Tetu tekabulan doe, ngerosok ni, ngerosok ni bedoe. Tetu tekabulan laguq siq Neneq, ape jari? Dagang kanduq kan. Kan bilang gobok lamun dateng dagang kanduq bejuret ni ibu-ibu, ni pire ajin, ni kangkung sebanten pire ajin anu. Tekerumpun siq dengan nine, ternyate jari dagang kanduq. Nah, oleh sebab mawanan niki muq teperinget siq Rasulullah, bi husnid du'a ilallah, muq kenaq-kenaq entan tebedoe jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq malem Lailatul Qadar niki adalah malem makbulah. Makbul doe ente niki. Muq berembe ciri-ciri mangkin turun Lailatul Qadar? Ciri-ciri turun Lailatul Qadar menurut Imam Ghazali rahimahullah, pertame, apabile tesugul kemalem niki kenyering idap tetakut-takut, jari niki turun Lailatul Qadar. Apabile tekenyering ndeq dapat teserah. Pokok lamun tekenyering-nyering niki tanggal 27, 28, 29 niki sugul kemalem. Ah, niki turun Lailatul Qadar. Aruan dan bedoe niki. Nunas jok Allah Taala niki sembahyang due rakaat. Mbe taun ne turun mangkin Lailatul Qadar? Araq sekali turun oleq dunie, sekeq taun turun. Anden turun mangkin Lailatul Qadar to Amerika, tiang pelungguh mauq tebagian niki. Ndeq napaq selapuq taun turun, niki ciri-ciri turun. Anden turun to peraye Lailatul Qadar, te to tebedoe mauq tebagian, tokcer doe ente niki. Niki saq pertame ciri-ciri. Saq kedue niki apabile nuah kelemaq, demin kelemaq tewoq jelo niki pandu ruen sinar jelo, pandu-pandu kuning-kuning. Ie ruen sinar jelo niki dait kumilit kumalat ndeq naraq muni sepi niki gobok. Nah, niki wiq bian wah turun Lailatul Qadar. Masih nape ndeq bekas kelemaq niki, masih naruan tesembahyang sunat, nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan laun la ilaha illallah wiq bian wah pojok bangket tame aiq ni gelung kayu lempeng. Wah turun Lailatul Qadar wiq bian. Ndeq nie ciri-ciri niki. Lolon kayu keno yaq lempeng niki, padahal kanak koneq kelemaq begeong to. Saq kedue, lain wiq bian jeding sumpelan. Tao ndeq sumpelan niki daun kayu raki-raki jeding to. Nah, niki sampunan salah paham maraq niki. Jari ciri-ciri sugul Lailatul Qadar niki saq due. Pertame, nyering takut sugul kemalem. Saq kedue, kelemaq niki kenjelo pandu ruen, ape naran, sinar jelo. Nah, niki ruen ciri-ciri, ape naran, turunnya Lailatul Qadar. Nah, oleh sebab mawanan niki para hadirin mangkin tiang pelungguh saq hadir oleh majelis Nuzulul Quran niki, mudah-mudahan teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bedait kance malem Lailatul Qadar, dan mudah-mudahan terima segale amal ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mangkin sediq teman tutup pengajian tiang pelungguh niki. Hadiah Fatihah jok inaq amaq semeton jari, kadang jari saq sampun ngembilinan dunia. Minal amwatil mu'minina wal mu'minat. Mudah-mudahan teampuni segala dosa salah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejauhan oleh segala ruan siksa kubur, oleh azab kubur. Mudah-mudahan tejarian kubur taman daripada taman surga, dan mudah-mudahan tiang pelungguh tekumpulan kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkat kehadiran tiang pelungguh leq majelis Nuzulul Quran niki dengan niat ila hadratin Nabi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Nah, mungkin hanya sekedar niki dari tiang, kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Kemudian acara selanjutnya yaitu acara santunan anak-anak yatim dan sekaligus akan ditutup oleh doa yang dalam hal ini akan diserahkan langsung oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Kepada beliau kami persilakan. Perwakilan. Perwakilan. Sholat, sholat. Sholat, sholat. Mai inaq-inaq, mbe tie, inaq, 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 inaq. Perwakilan, mbe tie, perwakilan. Saya wakili je lah, neh. Saya wakili, ya. Tuan. Ketua. Wakili sisi tu. Wakili sisi tu. Baik. Ada kan? Anak, anak. Anak yatim ada dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم اهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور العلم والمعرفة ولبسنا بالتقوى والاستقامة. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن العظيم وبنور حبيبك مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وبنور رمضان الكريم وبنور رحمتك ورضاك يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع الدعاء يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة. Dengan tadi, maka berakhirlah acara pengajian Nuzulul Quran kita pada malam ini. Marilah kita tutup pengajian kita dengan sama-sama baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua remaja juga persilakan Bapak Guru dan rombongan ke tempat penyerahan hadiah.